De Marcel Swatt, el cuento La flauta. Arrachilde. La tempestad nos había llevado muy lejos de las costas que acostumbrábamos recorrer. Durante largas jornadas sombrías, el navío se había sumergido, con la proa por delante, en el interior de masas de agua verde coronadas de espuma. El cielo negro parecía acercarse al océano, aún por encima de nuestras cabezas. El horizonte vacío estaba rodeado de una marca lívida, y nosotros cerrábamos como sombras por el puente. De cada verga colgaban fanales, y las gotas de lluvia resbalaban perpetuamente a lo largo de sus vidrios, de manera que la luz era incierta. A popa, los ojos de buey de la cabina del timonel brillaban con un rojo transparente y húmedo. Las cofas eran semicírculos de oscuridad. De la negrura de arriba emergían, a cada salto del viento, las descoloridas velas. A veces, las linternas, al balancearse, reflejaban resplandores cobrizos sobre el agua emposada en las lonas embreadas que cubrían los cañones. Éramos así llevados por el viento después de nuestra última toma. Los arpeos de abordaje aún colgaban a lo largo de la carena, y el agua del cielo, al correr, había lavado y amontonado todos los vestigios del combate, pues todavía yacían en confusos montones cadáveres con vestidos de botones metálicos, hachas, sables, silbatos, trozos de cadena y de cordaje junto a las palanquetas. Pálidas manos apretaban las culatas de las pistolas y las empuñaduras de las espadas. Caras ametralladas, medio cubiertas por los sobretodos, se bamboleaban con las maniobras, y nos deslizábamos entre los muertos empapados. Aquel siniestro huracán nos había dejado sin ánimo para limpiar los escombros. Esperábamos la llegada del día para reconocer a nuestros compañeros y coserlos en sus bolsas. El navío apresado estaba cargado de ron. Algunas barricas fueron amarradas al pie del palo del trinquete y al de mesana, y muchos de los nuestros, apiñados en torno a ellas, tendían sus cubiletes o sus bocas a los chorros oscuros que brotaban con cada cabeceo del barco entre líquidos ronquidos. Si la brújula no nos engañaba, el navío avanzaba a toda velocidad hacia el sur, pero la oscuridad y el desierto horizonte no nos daban ningún punto de referencia en el mapa náutico. Una vez creímos ver unas elevaciones oscuras hacia el oeste, otra, unas playas blanquecinas, pero no sabíamos si las alturas eran montañas o acantilados, o si la blancura de las playas podía ser el descolorido mar que batía los escollos. En cierto momento percibimos a través de la fina lluvia fuegos de un rojo brumoso, y el capitán gritó al timonel que los evitara, pues sabíamos que estábamos señalados y nos perseguían, y los juegos quizás eran brulotes, o si bordeábamos costas inhospitalarias sin verlas, deberíamos temer las señales traidoras de los provocadores de naufragios. Pasamos la corriente de agua cálida que recorre el océano. Durante algún tiempo las salpicaduras fueron tibias. Luego volvimos a penetrar en lo desconocido. Y fue entonces cuando el capitán, ignorando lo que futuro nos reservaba, ordenó que llamaran a formación con el silbato. Allí, en medio de la noche, mientras algunos hombres sostenían linternas, nuestra tropa se reunió en la toldilla. El capitán de armas nos dividió en grupos y se oyeron murmullos tenebrosos. El tesorero sacó unos números de un saco de pólvora y anunció lo que nos tocaba a cada uno. Así, todos recibimos nuestra parte del botín de la expedición, tanto en vestidos como en provisiones, en oro, en plata y en las joyas encontradas en las manos, los cuellos y los bolsillos de los hombres y las mujeres de los barcos saqueados. Luego nos ordenaron romper filas y nos separamos en silencio. Así no era como normalmente se hacía el reparto, sino cerca de nuestro islote de refugio. Al final de la expedición
con el navío repleto de riquezas y entre juramentos y contiendas sangrientas. Por primera vez no hubo ni una puñalada ni un pistoletazo. Después del reparto, el cielo se despejó gradualmente y la oscuridad comenzó a abrirse. Primero, se desplazaron las nubes y se desgarró la bruma. Luego, el círculo lívido del horizonte se tiñó de un amarillo más resplandeciente. El océano reflejó las cosas con colores menos sombríos. Una mancha luminosa señaló el sol. Algunos rayos se esparcieron a lo lejos, en abanico. El oleaje se hizo anaranjado, violeta y púrpura, y unos hombres gritaron de alegría porque veían algas flotando. Cayó la tarde bajo un pesado arrebol y nos despertó la luz azul y pálida de la mañana en los mares australes. Nuestros ojos, desacostumbrados a la cálida blancura, nos dolían, y cuando el vigía anunció «Tierra delante de nosotros», nos abalanzamos a la borda sin ver nada. Una hora después, estando el cielo de un azul profundo, percibimos una línea parda con un ribete de espuma al final del océano. Hicimos rumbo hacia aquel lugar. Pájaros blancos y rojos rozaban el aparejo. Las olas arrastraban maderas multicolores. Luego apareció un punto móvil. En el opaco mar, bajo el sol incandescente, parecía rosado, y cuando se acercó vimos que era una canoa o una piragua. Aquella embarcación no tenía vela y parecía desprovista de remos. No obstante, se dirigía hacia nosotros, pero aunque llamábamos, nada se veía dentro de ella. A medida que avanzábamos, oíamos solamente que con la brisa llegaba un son dulce y apacible, tan modulado que no podía confundirse con el lamento del mar o con la vibración de las tensas cuerdas de nuestras velas. Aquel son, de una tristeza tranquila, atrajo nuestros compañeros a ambos flancos del barco y mirábamos la piragua con curiosidad. Cuando el castillo de proa mordió el fondo de una gran ola, el misterio de la embarcación se aclaró. Era de madera, de colores. Los remos parecían haberse ido a la deriva, y había un anciano tendido en ella, con un pie descalzo puesto en la barra del timón. Su barba y sus cabellos blancos le enmarcaban toda la cara, aparte de un abrigo a rayas, cuyos faldones estaban doblados sobre él, no llevaba ropa alguna, y soplaba una flauta que sostenía con ambas manos. Armamos la piragua sin que él se dignara molestarse. Tenía la mirada perdida y quizá era ciego. Debía ser de edad muy avanzada, pues los tendones de sus miembros se transparentaban bajo la piel. Lo izamos hasta el puente y lo acostamos sobre una lona aquiltranada al pie del palo mayor. Entonces, sin dejar de sostener la flauta en su boca con una mano, alargó un brazo y palpó a tientas todo lo que se encontraba a su alrededor, y puso la mano sobre la confusión de armas, cadenas y cadáveres que se entibiaban al sol. Paseó sus dedos por el filo de las hachas y acarició la carne magullada de los rostros. Luego retiró su mano, y con los ojos blancos y vacíos, y la cara vuelta hacia el cielo, sopló su flauta. Esta era blanca y negra, y en cuanto sonó entre nosotros, pareció un pájaro de ébano pulido, moteado de marfil, y las manos transparentes revoloteaban a su alrededor como alas. El primer son fue débil y ligero, trémulo como la voz que el viejo hubiera podido tener, y en nuestros corazones penetró el pasado, el recuerdo de las ancianas que fueron nuestras abuelas y del tiempo de inocencia en que éramos niños. Todo el presente se desvaneció en torno nuestro. Movíamos la cabeza sonriendo. Nuestros dedos querían accionar juguetes y nuestros labios estaban medio cerrados, como para besos pueriles. Luego el sonido de la flauta creció y se convirtió en un grito de pasión tumultuosa. Ante nuestros ojos pasaron objetos amarillos y rojos, el color de la carne, el color del oro y el color de la sangre. Nuestros corazones hincharon para responder al unísono
y en nuestras cabezas se arremolinó la locura de los días que nos arrastraron al crimen, y el son de la flauta aumentó y se convirtió en la voz sonora de las tempestades y en la llamada del viento para que rompan las olas, en el estrépito de las carenas resquebrajadas, el alarido de los hombres degollados, el terror de los rostros ennegrecidos de hollín que suben al abordaje con el sable entre los dientes, el lamento de las palanquetas y la explosión de aire que producen los cascos de los navíos al zozobrar, y escuchábamos en silencio a través de nuestra propia vida. De repente, el son de la flauta se convirtió en un bajido. Se oyó el lamento de los niños que vienen al mundo, un grito tan débil y tan lastimero que provocó un alarido de horror, pues veíamos en ese mismo instante, con los ojos súbitamente abiertos al porvenir, lo que ya no podíamos poseer y lo que destruíamos eternamente, la muerte de la esperanza para los errantes del mar y las existencias futuras que habíamos aniquilado. Nosotros mismos, sin esposas, rojos de asesinatos, colmados de oro, jamás podríamos oír la voz de los recién nacidos, pues estábamos condenados al balanceo de las olas, ya fuera cuando el puente bailaba bajo nuestros pies o cuando nuestra cabeza, cubierta con un gorro negro, bailaba en la cuerda de una verga, nuestra vida condenada sin la esperanza de crear otras. Y Huber, el capitán de armas, blasfemando arrebató al anciano el pájaro de ébano moteado de blanco. El son se extinguió y Huber arrojó la flauta al mar. Los ojos vacíos del viejo se estremecieron y sus miembros decrépitos se pusieron rígidos sin que pudiéramos oír nada. Cuando lo tocamos ya estaba frío. No sé si aquel extraño hombre pertenecía al océano, pero en cuanto llegó a él, cuando lo enviamos a reunirse con su flauta, se hundió y desapareció con su abrigo y su piragua, y nunca jamás el grito de un niño que nace llegó a nuestros oídos, ni en la tierra ni en el mar.